Dawtmi nu le pa u le nau hna, Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan thawng kan rak chim dingmi hna cu Hakha ah COVID-19 mizaw pakhat hmuh a si. Amah he quarantine chiahmi an him. COVID-19 zawtnak hrik ngei an hmuhmi nu umnak Tiphul khua lockdown tuah ding le tuah lo ding a fiang lo. Hakha ah zan chuah lo ding nawl an chuahmi zankhat ah minung pahra leng dantat an si. COVID-19 zulhphung buar ruangah tazacuaimi Reverend Ngun Hau tangka singthum liamter in a luat cang. Hakha ah hmurhuh kanmah tein kan i ṭhit lai tiah U Mi U nih a chim. Ramdang in Myanmar rammi minung singa in singhra kar Meithla chungah an phan lai. Chin ramkulh chung in minung 1700 leng an i tel. Tualchung thawng ka rak chim lai. Hakha ah COVID-19 mizaw pakhat hmuh a si. Amah he quarantine chiahmi an him. Hakha peng Tiphul khuami kum 18 nu cu Myanmar ram ngandamnak zung nih April na 29 zinglei suimilam 7 ah COVID-19 positive a si tiah a thanh. Mizaw a khualtlawnnak le a konglam pawl cathanh chuahmi ah Tuluk ram in March ni 20 ah Shan ramkulh Muse khua a phan. M2 khuariahbuk ah a riak. March ni 21 ah Muse in Mandalay ah Shwe Mandala motor in a kal i March ni 23 ah Mandalay a phan. March ni 24 Shwe Mandala motor in ai thawh i Kalaymyo hi March ni 25 ah a phan. Tangzalat number 3 sang ah a hawinu te inn ah ai ṭhum. April ni 6 ah Tangzalat motor fate in Hakha lei ah a tlung. A zanlei lila ah ai citmi motor a hlan i Tiphul tiang a va thlah. Tiphul khuabawi zung cazi nih April ni 16 ah Hakha penguk U Ming U sin ah thawng a thanh. Penguk chang U Ting Wei nih April ni 16 zanlei ah Hakha sii-inn uk Dr. Mang Biak Kung sin ah thawng a thanh i Natala sianginn ah quarantine an chiah. Natala sianginn ah quarantine in an chiahmi hna hi pa pariat, nu pali, an dihlak ah minung 12 an si tiah cathanh chuahmi cu Chin ramkulh cozah chimphuannak nawlngeitu sipin le Electric Minister Pu Su Htet nih The Hakha Post ah a kan pek. Amah hi Taluk ram in a rak tlungmi a si. Amah nih a chim ning ahcun Kalaymyo ah quarantine an kan chiah bal cang a ti. Hakha hi April ni 6 ah a phan. Hakha ahcun caan sau a um rua lo. Tiphul khua tu ah caan zeimawzat a um manh rua. An khua in Hakha ah quarantine in a hung um. Hakha Natala sianginn ah quarantine kan chiah. A hawi le quarantine chiahmi hna he an thi kan kuat i April ni 29 zinglei suimilam 7 ah COVID-19 positive a si tiah an thanh. Atu hi Hakha sii-inn ah kan ṭhial cang. Mizapi nih lengchuah le a bik in sii-inn luhchuah i ralrin a herh tiah Chin ramkulh cozah Social Affair Minister Pu Pau Lun Min Thang nih The Hakha Post ah a chim. Hakha Natala sianginn ah quarantine minung 12 an chiah hna. Pakhat hi positive a si i a dang quarantine chiahmi hna hi nihin tiang an dam ko tiah kan theih. COVID-19 zawtnak ngei an hmuhmi nu umnak Tiphul khua lockdown tuah ding le tuah lo ding aa fiang lo. Hakha sii-inn ah an chiahmi Myanmar ramchung COVID-19 zawtnak ngei case number 150 nu i a umnak Tiphul khua le a caamnak hmun pawl lockdown chiah ding le chiah lo ding aa fiang rih lo tiah Chin ramkulh cozah chimphuannak nawlngeitu Minister Pu Su Htet sin in kan theih. Minister Pu Su Htet nih Hakha ah a pakhatnak COVID-19 zawtnak ngei Hakha peng Tiphul khuami nungak nu hi March ni 20 ni ah Taluk in aa thawh i March ni 21 ah Shanram Muse a phan i M2 Khuariahbuk ah a riak. Cun March ni 21 ah Mandalay a phan i March ni 25 ah Kale a phan. Kale a phanhnak mah hninsi tein ah aa ṭhum. April ni 6 ah Hakha a phan i Kale in aa citmi mawṭaw he Tiphul khua ah a kal ṭhan tiah The Hakha Post ah a chim. Cun Tiphul khua lockdown an tuah ding le tuah lo ding kongah 2020 April ni 29 ah cabinet meeting kan ṭhu i hi meeting ahcun lockdown tuah ding in bia kan chahmi a um rih lo. Amah he ai tawngthammi Kale lei le Mandalay lei tiang kan kawl lio a si. Amah he ai tawngthammi le a tlongleng ṭimi hna an sining zoh in bia kan chah te lai. Ruahlopi zong in lockdown tuah khawh a si. Thil sining kan zoh hmasa ta rih lai tiah a chim chap. Hakha ah zan chuah lo ding nawl an chuahmi zan khat ah minung pahra leng dantat an si. COVID-19 kan i runven khawh nakhnga caah tiin Chin ramkulh cozah nih Hakha, Falam, Thantlang, Mindat peng dangdang tal in zan chuah lo ding in cozah nih nawl a chuah i Hakha khuachung zan khat lawngah minung pahra leng nih nawl an buar tiah Sipin Minister Pu Su Htet sin in kan theih. Minister Pu Su Htet nih nawl kan chuah zan ah minung pahra leng nih nawl an buar. A minung zat hi fiang in ka thei lo. Cun nawl a buarmi hi phungning tein dantat an si lai. A ruang cu hi COVID-19 kong he pehtlai in kan i ralrin khawhnak ding caah cozah zung rianṭuan le Hakha COVID-19 Response Committee hna i bawm in mizapi sinah chim cawnpiaknak zong kan tuah cang. Cun The Hakha Post nifatin thawngchuah zong in siseh, media dangdang zong in siseh, theihternak zong kan tuah cang. Mizapi sinah ralrin peknak caan zong a sau pah cang ko caah an theih lo hi cu a si kho lo. Cucaah upadi ning tein dantat an si ko lai tiah The Hakha Post ah a chim. COVID-19 kong he pehtlai in zan chuah ti lo ding in nawl chuahmi chungin Sagaing ramṭhen Kale peng zongah minung 12 an tlaih hna i thlathum thongthlak ding in biaceihnak zung nih bia a chah hna. Cun Hakha khuachung ah kuthruk, hmuarhu i banh lo le nawlchuahmi zulh duh loin a ummi minung 32 an tlaih hna tiah kan theih. Ni Hlawn Sung ka si. COVID-19 zulhphung buar ruangah tazacuaimi Reverend Ngun Hau tangka singthum liamter in a luat cang. Thantlang peng Tlanglo khua Baptist Pastor pension a la cangmi Reverend Ngun Hau cu COVID-19 nawlbuar ruangah Thantlang palek nih vui hnih tiang an auh hnuah biaceihzung nih thlathum thong can ei ah tangka singthum dan an tat i a luat cang tiah kan theih. April 12 thawhṭhan zarhpizing ah khan Tlanglo khua Baptist biakinn ah amah lawng thawngṭha a chim. Khuami minung 30 leng anmah chuah in an hun chuak i an i pumh lio ah kan khua i sayamah nu nih hmaan a thlak i cunglei a theihter hna caah cozah kawhauhnak a tong a si tiah BCJC upa Pu Ngun Za Thawng nih The Hakha Post ah a chim. Thawhni kum 20 April 28 ah Thantlang biaceih zung nih thathum thawng can ei ah tangka singthum dan an tat i a bia an dihter tiah kan theih. Hi bantuk ṭhiamṭhiam in Hakha zongah Reverend Biak Ling Thang COTR Pastor le Australia a rak tlungmi Evan Tawk Uk zong Tungta Charon Camping Mathla 23 in 30 tiang tuah timhmi cu March 28 ah cozah nih an ṭinter hna i ṭuanvo ngeitu Reverend Biak Ling Thang le Evan Tawk Uk cu Hakha thong ah nihin tiang biaceih ding in an chiah hna. Hi hna pahnih zong hi Hakha biaceih zung nih Willie biaceih ding in an auh hna. April ni 30 ah zung chuak ding in a vi nganak an auh ṭhan hna tiah COTR District President Reverend Chan Lal nih The Hakha Post ah a chim. Reverend Biak Ling Thang le Evan Tawk Uk hi Hakha thong ah thlakhat an um cang tiah kan theih. Hakha ah hmurhuh kanmah tein kan ṭhit lai tiah U Min U nih a chim. Hakha ah hmurhuh hi a man a fak tuk ruang le cawk ding a har tuk ruangah kanmah tein kan ṭhit lai tiah Hakha penguk zung lutlai U Min U nih a chim. Myanmar ram ah hmurhuh chuahnak company a um lo caah ramdang ah ca a si tawn. Ramdang zong COVID-19 zawtnak hmuh a si dih tikah hmurhuh hi anmah le ram ca cio ah a tam deuh cu an hmang cang i Myanmar ram ah an kuatmi hi a tlawm cang. Hmurhuh hi a man zong a fak, cawk awk zong a har cang caah kanmah tein kan ṭhit lai. Ṭhit ding a sa zong Mandalay ah kan cah cang i inn rian cawnnak he i bawm in kan ṭhit lai. Hakha penguk zung lutlai U Min U nih hmurhuh hi a man zong a fak, cawk awk zong a har cang caah kanmah tein kan ṭhit lai. Ṭhit ding a sa zong Mandalay ah kan cah cang i inn rian cawnnak he i bawm in kan ṭhit lai. Cu hnu ah kan phawtzamh te lai. Thil ṭhit a thiammi le mah tein aa ṭhit khomi nih cun i ṭhit khawh a si. Ṭhit ding a sah zong kanmah sinah hal khawh kan si. Hiti kanmah tein kan i ṭhit cio ahcun COVID-19 runvennak caah tampi an kan bawmh lai tiah Hakha peng ukzung lutlai U Min U nih The Hakha Post ah a chim. Hmurhu hi Hakha ah a man a fah lawng si loin cawk ding hrimhrim a har ngai cang. Cucaah mah tein aa ṭhit thiammi nih cun i ṭhit cio khawh a si tiah kan theih. Ramchung thawng ka rak chim lai. Ramdang in Myanmar rammi minung 5000 in 10000 karlak May thla chungah an phan lai i Chin ramkulh chungah minung 1700 leng an i tel. Ramdang in Myanmar rammi minung 5000 in 10000 karlak May thla chungah an phan lai i cu chungah Chin ramkulh in minung 1700 leng an i tel tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Chin ramkulh cozah Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang nih atu hi ramdang in Myanmar rammi minung 5000 in 10000 karlak Myanmar ram ah an kir ṭhan lai ti a si. Cu chungah atu tiang cazin an kan pek ning ahcun Chin ramkulh ah a rak kil dingmi hna minung hi 1700 leng an si. Cucaah mah a rak kil dingmi hna chiahnak caah tiin Chin ramkulh khuapi kip ah hmunhma zong kan seremh cang tiah The Hakha Post ah a chim. Atu hmunhma kan seremhmi chungah hin minung 1840 an i tlum lai. Hmunhma hi hmun 50 kan remh cang. Hmunhma kan remhnak hna cu Hakha ah hmun 12, Thantlang ah hmun hnih, Falam ah hmun sarih, Mindat ah hmun riat, Tedim ah hmun thum, Matupi ah hmun li, Tunzang ah hmun kua, Kanpalet ah hmun nga, Palawa ah hmun sarih hna an si. Tedim le Tunzang hi hmunhma a chambau deuh rih caah hmunhma dang zong kan zoh ṭhan lai. Hi hmunhma hna cu Atala sianginn, Ingdumhmuh sianginn le Khawleih ti bantuk hna ah an si tiah Minister Pu Pau Lun Min Thang nih The Hakha Post ah a chim chap. Myanmar rammi ramleng in a rak tlung cangmi zong an tampi i thonghnih kum 20 April 27 tiangah ramdang in Chin ramkulh chung a rak phanmi minung 657 an si cang tiah kan theih. Dawtmi nulepa u le nau hna, tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Daina ka si.